Assalamu alaikum. Añí así aziya onor laiyóne tinnó hotá loiyóne. Tinnán hotá ki ki buli hoilé, iín honó beci hotá noó. Añí saiyum de dua ki ar uggwá ki. Saiyum de, erá hottú saiyum de añí, zibá niki teyar giya zibá asé niki, ekeya u zibá asé ibá. Erá hottú saiyum de añí, zibá niki bi maze ya ji asé ibá. Ar uggwá saiyum de añára, ki buli hoó, ya ngete, ya kile, ya kile zibá asé, ibáre saiyum añára. Aijja sobok óibo de añí tinnán hotá, tinnán giya diyum. Uggwá de ya kile, ya kile, ya kile, uggwá ar uggwá de ya ji, ar uggwá de ekeya u. Ekeya u. E tinnó hotá saiyum añára. Añára baiththá hotá tákini gorí giya gorí sai. Ibá ya kile, ya ji, ekeya u. Ere ya ji bone diya, Palir ya kile, dua pong óile, Palir ya kile dua pong óile Barmisor ya ji bone, Myanmar ya ji bone. Etolla buli na añára saiyum de, ya kile loi dónik ya ji ekkena gorí saiyum. Añára honó zagar maze, kissú kissú zagar maze ya kile asé, ar kissú zagar maze ya ji asé, enin dóro forok. Ar kissú asé añárattún ekeya u. Ekeya u hoó de ibár maze añára ki gorí no fari buli hoilé, attá di no fari. Añára attá seba asé dere, attá seba asé dere, attá sebar maze añára, attá seba asé dere añára, muntun asé kate, ngate, sate, ya jite, tate, nate, pate, mate, ar uggwá ya ngete, ar uggwá ede yapete. Unune de 10, attá 10, ere bútore honó to añárattún ekeya u ibá honó attá no, ibá maze attá di no fare, ekeya u maze. Añára zibá niki añára ming foriya, ming foriya, ei zibá ya attá óiye diya, ibá óiye de añárar attá duwe ya ngete, ya kile zibá asé ibá ya ngete. Ya nge, ya ngete, ibá óiye de ya ngete. Tóile añára buzí faijjum de, ekeya u maze honó to attá di no fare, kiyór maze dit fare de añára, ya ngete maze dit fare attá. Tóile añára honó mikká zodi añára zodi dekí tóile, ping, ping biya dekí de ya, añára ibá óiye de ya, ya ngete re diye de. Ibá ekeya u re honó to añára attá duwe gorí no fare. Tóile añára arekkán zani faijjum de añára, ya kissú kissú hotár maze añárattún ya jir muúntu zodi ene zodi honó kissú zodi leká táke dóile, ibár leká óibo de añára honó ekkán sai tóile añí onora buzái. Zeéñtte niki ya jir agottú zodi honó dóronor single hotá, single uggwá zodi hotá táke de, mone goró, tameya. Eilla zibá asé ya, eilla zibá asé ya. Ibár maze ere dua asé ya, uggwá ya nge uggwá asé, ya nge, ya nge dua asé. Buzó? Tóile ene tóile ya nge dua táke tóile uggwáre añára ki diyum buli hoilé attá dile foriyum. Tóile añára ibáre foijjum de añára foriyum de ta, mi, ta, mi, ya. Eilla. Tar mani óiye de añára ibár zagar maze añára ngate di faijjum. Ngate. Tóile buzá gela, honó uggwá yar agot zodi single zodi giya táke dóile, single uggwá zodi hotá táke dóile, ma ók, kaji ók, la ók, ze honó uggwá táke dóile añára ingor abas di giya goijjum. Ar honó mikká zodi añára zodi lónti loi zodi táke dóile, lónti loi táke dóile, nangeter abas di lekiyum. Nangete. Tar mane ki añára ar kessú sai faijjum de zani wiyingot asé ya, wiying. Ar zeéñtte niki tecónge loi táke, tecónge loi táke dóile, na tecónge nater abas di lekiyum. Eén tóile ing, ing, ong hoiyóne añára lekít faijjum. Ela sai tóile añí hodún word ókkol di dir onoráre, onorá cúndor gorí són. Añára sai. Tóile ibáre hoilla foijjum añára. Tar mane ki ibá zeéñtte giya, tóile yange tóile foijjum de añára tein ya. Eilla gorí foijjum. Zar niki añára arekkán foijjum ta mi ya. Eilla táke dóile ta mi Ña, အသံထွက် no laim de no, အသံထွက်. Ar uggwá zodi añára zodi dekí dóre, ဝိညာဉ်, ဝိညာဉ်. Éilla zodi táke tóile añára hoilla gorí foijjum bóli hoilé, ဝိညာဉ်. Éilla gorí အသံ no laim. Ebong añárattú zodi hono kessú zodi တစ်ချောင်း e táke tóile သုည, သုည, သုည ziba asé íba tá, tóile သုည abas diyé no laim. သုည. သုည, éilla abas di di no laim. Tóile ela añárattú buzá foredde. Ela arekkán hotá, añára င ete ziba asé, íba tó théng lamba ya, င e zi, င killí ziba asé íba ya. Tóile atte dile tó lamba ó. Tóile añára kessú zagar mazé añára င ete íbare baiththá diyé lekí. Tóile baiththá di lekí de íba hono ekeya u noó. Íba óilde giya óilde င kele íba, íba óilde င kele. Tóile buzíba, ar añí abar hoi, ekeya u mazé atte di no fare de tolla, atte di no fare de tolla, ekeya u hono, ekeya u te hono fua no zaibo, င kele mazé atte di fare de tolla, င kele de fua zaibo, င le de, င kele de, éilla hoine fua zaibo. Tóile añára ar uggwá video mazé dahá óiyum incállah, ar uggwá video bála gori táikkon, bála táikko, assalamu alaikum.